Ya jan hta, KBCS 25 ning hpring, gumhpraw Jubili chyeju dum poi a lachyum hpe hkai jan mat wa na matu, kamung nau ra lamang rai nga ai. Yawng yu n-gun jaw la ga. Rawt jat galu kaba nga sai mungdan law law hta na, Singkapu mungdan ngu ai gaw, nambat masum mali, ja gumhpraw sutgan, lu su dik ai mungdan langai mi rai nga ai. Dai hta, Jinghpaw Wunpawng Kachin myu sha ni mung, mungkan a prat masa hta hkan nna, hpaji hparat dang, galaw lu galaw sha let, nga pra chye ai amyu ni tai nga saga ai rai. Bang jai nu hkawn, lam woi taw sai, ram nu, ram nu, hkying kru pyi htu sai lu. Ma yan nau e, ram nu lo, jawng hpang hkrat na lu. Wa, mai sa lo, rawt sai, rawt sai, na laika galaw na she nyup tung tung mat ai re lo. Anu, ngai pyi mayaw na rawt taw sai, ya jawng sa na shajin taw, ngut hkyen sa na. Dai abang she galoi man n rawt raw hkaw re. Hpa majaw na wa, jahpawt jau rawt nna shakut sha ra ai kun? Chyum laika gaw tsun ai, jahpawt jau jau kaw nna shana yup tung du hkra, shakut ting akyu rau mai nna ka da ai re wa. Aba, nang sha lagaw na wai anu hpe lahta hkum jaw taw, masha kaba ni na hka hpe madat mara ra ai da. Htaw lawan she shajin sanu, jawng sa saga. Anu wa ni, dinna rau n sha mung, dai na sai i? Dai na de gaw rau sha yu ga le, ning nu, mai n rai. Mai dik woi, ning wa e, dang nga tsun wa na she la nga ga ai. Ma yan, dai na jawng yu jang nta jau jau wa mu yaw. E law, nu, mai sa, mai sa. Wa bungli sa sai yaw. Bye bye. Mai sa. Anu mu, dai ni myit ting nga ai majaw, jau sa magang sai yaw. Nan nta na pru wa jang, chyinghka la, wan ni la da na hkum lap mu yaw. Bye bye. Bye. E law, nu, bye bye. Awa, bye bye. See you. Rai timung, shinggyim masha amyu langai mi ngu ai gaw, tinang a kanu mungdan kaw nna, lam amyu myu a majaw, n-gaw htawt hkawm mat wa let, chyam bra hkawm mat wa ai shaloi, shaning na na aten galu wa ai hte rau, tinang a kashu kasha ni hpe amyu htunghking makam masham n bung hkat ai, tsasam mungkan ni a lapran e, gara hku sak hkrung hkawm sa lu na ngu ai lam hpe atsawm sha matsun madun lu na matu, grai sung sung myit sawn sumru yu ra ai lam kaba langai mung rai nga mali ai. Wa, wa hpe ngai lama mying san myu daw ai na sai. Hpa baw wa ta, Bawng? Wa chye daram gaw tsun dan na le, san yu. Anhte Kachin ngu ai ni, Singkapu mungdan gaw moi kaw nna nga ai rai i? Hpa majaw dai ram kyin nna galaw ra ai mungdan de sa wa ra ai hpe naw tsun dan rit. Re wa, nu hkaw ma chye mayu taw ai, manang ni san taw shaloi pyi n chye tsun dan taw. Re ning wa, ma ni hpe ndai zawn ten lu ai shaloi sha pa atsawm naw tsun dan rit. Mai gang ga nga ai ngu ai n loi la ai rai nga ai. Ma ni mu, chye mayu na re. Grau nna, dai ning KBCS 25 ning Jubli shaning re ai majaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe myit yu nna, chyeju shakawn ra ai shaning rai nga ai. Rai dik, rai dik, wa mung nan nau ni hpe tsun dan mayu ai grai na sai, aten n lu hkraw na rai nga. Anhte Kachin myu sha ni gaw, mat mat sana, amyu madang kaw na, Yesu Hkristu a chyeju marang e sha amyu n mat ai ni re. Jinghpaw Wunpawng Kachin myu sha ni gaw, lai wa sai nambat langai hte nambat lahkawng mungkan majan kaw na, ndai Singkapu, Malaysia ga de hpyen magam amu hte kabye du ga sai re da, anhte ji woi ni labau hta hkai ma ai. Singkabu mungdan gaw shaning kadun mi laman hta grai lawan hkra galu kaba mat ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng Kachin myu sha ni mung, 1990 daram kaw na lam amyu myu hte du nga sai da. Ndai labau ni hpe Wa hkai dan mayu nga ai. Madat la mu. E, hka wa, nau mau nga ai le, hpa masin kaba wa shaw nga a ta? Ngai hpe naw tsun dan yu rit le. E, hkau e, masin kaba gaw n re law, maigan mungdan langai ngai de, bungli galaw, ja gumhpraw tam, rawt yu na kun ngu, sawn taw nga nngai law. Aga, nang myit ai hte ngai myit ai wa, grai bung taw nga ai le. Re i hkau, grai na kabu sa, rai tim sa na mahkrun wa n mu taw nga ai, hkau naw hpaji jaw la rit. Ei, wora kaw sa wa ai agent hkau rawng ba wa n re ni? Yu yu, agent gaw jet nga ai. Yu ai hte pyi chye kau nga ai le. Hkau yan hpa wa jahta nga ma ta? Nan hkawng na myi man hpe yu yang gaw, maigan de sa na zawn gaw rai nga ai le. Hkau rawng ba, an hkau maigan mung de bungli sa galaw lu na matu, lawan dik ai hku nna, naw lajang ya marit ngu nna, karum hpyi nngai law. Nan hkawng Singkabu mungdan de n kam sa ai i? Singkabu mungdan da aw, ngai gaw Singkapawt nga she na ga ai le, gara kaw na mungdan rai wa sa ta? Ndai lamu ga sumla hta myi kahtawk daram re sha re ai mungdan wa rai nga ai le. Aga, dai ram kaji ai mungdan wa i? Ngai nan hkawng hpe manu hkyam sa dik ai hku lajang ya na le. Hpa mi rai tim, maigan nga jang gaw rawt saga hkau. Maigan mungdan de nga jang gaw, gara mung rai tim, hkrak na shadu ai hkau, rawt saga. Mai law hkau, shakut ga. Moi lai mat wa sai. Shaning 25, 30 ning ram hta, Singkabu mungdan gaw galu kaba wa mahka aten rai nna, kanbau bungli tam, hpaji tam, masha law law wa, nau myit n lawm ma ai rai timung, nkau mi a matu gaw, tinang a dinghku hta yak hkak ai lam amyu myu a majaw, ni nawn ai Singkabu mungdan de, hpaji tam, kanbau bungli tam lu na matu, rawt sa wa shajang masai rai. Shing rai, Singkabu mungdan de lam amyu myu hku nna sa du ai lam hta, Karai a chyum hpaji hka ja ai hpung sara sarama ni, tsi rung hta magam bungli galaw ai nurse tsi sarama ni hte law malawng gaw, tinang lu ai magam bungli ni hpe byin mai ai hku tam galaw na matu, sa du shajang nga ma ai rai. Myit mada htang kaba let, du sa shajang ma ai rai timung, tinang hta tatut byin hkrum hkra wa ai lam ni gaw, law law wa shai nga ai lam hpe hkam sha ma ai. E hkau, ya bai mau nga sai i? Nang sa mayu ai Singkapu de du sai le? Mau nga ai law, ngai gaw Singkapu ga kaw nektai hpun nna, tsa galaw ra na shadu ai wa, ya ya gaw, sumdu shanghkawp lam rai taw nga ai. Masha ni a mungdan re ai majaw ngu sha myit la sai. Re law hkau, nye nta masha ni gaw, ngai maigan kaw grai pyaw nna, galaw taw nga ai shadu nna, ndau hkum pyaw let nga ngu she htet taw nga ai le. Hello, two of you. What are you talking too long? Do faster lah. You come to Singapore for work. You want to make money, right? Time is money. You must work hard. Don't play play, okay? Understand? Next time, you two are not allowed to talk too long. No Alibaba, okay? Understand? Hoi hkau e, supervisor wa Singlish ngu she, grai marawn wa sai lu. Aw, ya du na laban hta, East Coast kaw SKCF kanawn mazum hpawng galaw na nga, shiga na ai le. Mai sa hkau, an hkau rau sa na grai mungga sa madat la ga i? Mai sa hkau. Please do not lean against the train doors. Next station, Buona Vista. Change at the next station for the East-West Line. Ei, ei, Suma, bungli kaw na wa i? Re law, ya nan lahkawng gara kaw na wa ma ai rai? An lahkawng ma bungli kaw na sha wa ai re, Sayama. Dai ni gaw anhte galaw ai bungli kaw e pya dan ni shang jep nna le, an lahkawng pyi kanoi sha lawm sha ai lu, Sayama e, Karai Kasang hkye la na she rai sai. Ai, re ai i, aga, Karai Kasang bausin makawp maga la ai majaw she, tawt lai lu ai chyeju lu ai rai nga lu. Gara de sa timung, galoi mung sadi sahka let, kyu hpyi let hkawm sa mu lu yaw. E, du wa na laban hta, anhte SKCF ni East Coast kaw outing lamang nga ai, nan lahkawng alu sha sa wa marit yaw, la nga na re lu. Aw, ndai hpa di, Sayama, mai le, mai le, sa wa na, sa wa na. Sa wa na, Sayama. Bai hkrung ga yaw, Sayama. Next station, Aljunied. Ndai maigan ga hta anhte asak hkrung lam wa, ahkyak dinghtum rai a mungga. San seng ai sak hkrung lam de hkawm sa na matu gaw, anhte chye nga ten htu a mungga sha, anhte gaw kata na n-gun kaja hten za shagun ai, myi jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng. Dai ni gaw, ndai zawn ngwipyaw la ai Singkapu mungdan a panglai hka hkinggawm makau e, anhte a SKCF kanawn mazum hpawng a nawku hpawng lamang hpe e sa galaw lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai re. Ya dai ni, shara hku nna du sa ai nu wa myit su ni, ramma manaw manang ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai lam gaw, anhte gaw masha ni a mungdan hta e magam bungli sa galaw ai re ai majaw, kalang lang pyaw ai lam ni mung nga na re, nni nkri, ru yak jam jau kyin dut ai lam ni mung law law nga na re. Dai sha n-ga, bungli madu ni a yu kaji roi rip hkrum ai lam ni, makau grup yin manaw manang ni a manawn masham lam ni amyu myu mung hkrum hkra nga na re. Rai timung, dai hpe e hkam sharang let, Karai Kasang hta shagrit shanem let e, tut nawng akyu hpyi n-gun da ting nna, shakut shaja nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Anhte dai zawn shakut shaja wa ai shaloi gaw, Chyum laika hta na Israela amyu ni a labau hta mungdan shara shagu chyam bra hkawm nna, hpaji machye machyang sutgan ja gumhpraw ni law law shanhte chye chyang hkum tsup wa ai shaloi gaw, dai ni Israela mungdan hpe bai wa gaw gap ai zawn, lani mi Karai Kasang mung, anhte Wunpawng myu sha ni hpe e jai lang nna, tinang a mungdan hpe bai wa gaw gap lu ai ahkaw ahkang mung anhte hkam la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai sha n-ga, anhte gaw Singkapu mungdan hta du nga saga ai re ai majaw, anhte ya hpawng de taw nga ai kanawn mazum hpawng madang kaw nna, buga hpung madang byin tai wa hkra mung, anhte ni shakut sa wa ga, ngu nna, ndaram mi hte yawng hpe n-gun jaw dat lu nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. Dai zawn, Singkapu mungdan du, Jinghpaw Wunpawng, Kachin myu sha ni gaw, SKCF ngu ai kanawn mazum hpawng kaw nna, KBCS ngu ai nawku hpung tsang de du wa lu hkra, byin tai shangun ai hta sha n-ga, 25 ning hpring Jubili ten ladaw du hkra, lam woi wa ai hpe myit dat yu yang, Karai Kasang a yaw shatawng shada ai lam majing nan rai nga mali ai. Ndai zawn re, manu dan ai labau hpe na lu majaw, grai kabu sai yaw, Wa. Awa, chyeju kaba yaw, awa ndai hku tsun dan na, anau yama grai myit n-gun lu sai. Ningwa e, ndai zawn labau ni hpe hkai dan ai lam gaw grai hkrak sai. Ningwa rau ai ten hta ndai zawn labau ni hpe jahkring hking hkai dan ya yang she, ma ni, makam htunghking ni a lam grau chye na rai nga ai. Chyeju kaba sai yaw, Ningwa. Ma yan nau e, wa tsun dan ai lam ni hpe hkum malap kau mu yaw. Du ai shara kaw Hkristu a matu ninghtoi hkum tai na hte, yak hkak tsin-yam hkrum nga ai amyu sha ni hpe pawn ba la na matu lit nga ai hpe dum ra ai. Dai lam ni byin tai wa lu na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga. Yehowa nang hpe shaman ya nna, bau sin nga u ga. Yehowa nang hpe shi a myi man nhtoi jahtoi ya nna, matsan dum nga u ga. Yehowa nang hpe mada mara nna, ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen.